nii , aga tere kõikidele , mina olen siis Veronika Kruustik ja olen kogemusnõustaja . ma räägin veidike siis kogemusnõustajast ka . et väga erinevad hirmud on inimestel tekkinud ja arvatakse , et see kogemusnõustaja on keegi selline , kes siis hakkab võib-olla kristalle müüma . tegelikult on ilusti öeldud , et kogemusnõustaja on meil inimene , kes on , ütleme sellise isikliku taastumise või kriisist väljumise kogemusega ja kes on lisaks oma kogemusele saanud kogemusnõustaja väljaõppe . ja seda kogemusnõustamise tööd reguleerib meil ka sotsiaalhoolekande seadus . ilusti on öeldud ka seda , et no näiteks rehabilitatsioonimeeskonna koosseisus võib olla meil kogemusnõustaja , kellel on õigustatud isiku puue , tervisekahjustuse või erivajadusega sarnane puue , tervisekahjustuse või erivajaduse kogemus ja kes on läbinud valdkonna eest vastutava ministri määrusega kehtestatud kogemusnõustaja esmase koolituse . ja kogemusnõustaja koolituskava ütleb ka seda , et koolituse nõutav maht on 182 tundi . koolituskavas on 80 tundi auditoorset tööd , 30 tundi praktikat teenuseosutaja juhendamisel , 26 tundi praktika juhendamist koolitaja poolt , 38 tundi iseseisvat tööd õppematerjalidega , taastumisloo kirjalikku läbitöötamist ja enesereflektsiooni ja 8 tundi siis lõputöö tegemist kogemusnõustamise valdkonnas . ja seesama , ütleme , õpe läbib selle , et kui inimene nüüd , tähendab , see sama õpe tähendab nüüd seda , et kui inimene on selle oma loo läbi kirjutanud , siis ta saab ka aru , et kas ta tegelikult suudab kogemusnõustajana seda tööd teha või mitte . et kui inimene tegelikult ei ole taastunud sellest üleelamisest , kriisist , see võib tähendada seda , et noh , ta ei läbigi näiteks seda õpet , tal on lihtsalt rohkem veel aega vaja . ja tegelikult lõpetamise tingimused ongi nüüd ka siis välja toodud , et kirjaliku või suulise lõputöö õigeaegne esitamine , sooritamine , koolitaja positiivne kirjalik hinnang õppetööle , praktikale , lõputööle , praktika juhendaja positiivne kirjalik hinnang praktikale . ja kui kas või üks tingimustest on täitmata , siis tegelikult kogemusnõustaja tunnistust ei saa . ja kogemusnõustajat võib siis õpetada selline isik , kellel on kas psühholoogia , sotsiaaltöö või eripedagoogika alane kõrgharidus ja tegelikult riiklikult kontrollib siis Sotsiaalkindlustusamet vastavalt regulatsioonile neid kogemusnõustajaid . kui me räägime nüüd üldisemalt kogemusnõustamisest , siis Eestis on olemas ka kogemusnõustajate koda ja on ka register ja kogemusnõustamise teenuse kvaliteedi parandamiseks loodi Sotsiaalministeeriumi , Sotsiaalkindlustusameti ja Eesti Töötukassa Astangu Kutserehabilitatsioonikeskuse ettepanekul kogemusnõustajate koja juurde kogemusnõustajate register . ja tegelikult antud hetkel seda registrit noh , ütleme kõik kogemusnõustajad siis noh , ei ole niimoodi aktiivselt kasutanud , sest register ei ole kogemusnõustajatele hetkel kohustuslik , kuid seda registrikannet aktsepteerib meil täna Töötukassa , meditsiinisektor ja seda tegelikult võetakse kui kvaliteedimärki . ja väga super oleks nüüd see , kui kõik kogemusnõustajad saaksid registrisse ja tegelikult ütleme , tulevikuvisioon on selline , et kõik kogemusnõustajad , kes soovivad edaspidi praktiseerida ja seda teenust osutada , peaksid tegema kutseeksami . noh , antud hetkel ütleme , ja see on visioon , inimesed selle nimel ka töötavad . saame näha , mis siis tulevik näitab , aga kogemusnõustajatel on ka eetikakoodeks olemas . et igal juhul see kogemusnõustaja peab siis seisma hea inimeste heaolu eest , aitab kaasa kriisidest , probleemidest , tervisekahjustustest taastumisel
ei tee midagi, mis võiks aidatavat kahjustada, lähtub oma tegevuses oma teadmiste oskuste piiridest, ei loo ootusi, mida ta ei suuda täita. Ehk siis tegelikult kogemusnõustajana sa ei saa inimesele öelda, mida kõike ta peaks tegema. Kogemusnõustaja pigem oma kogemusest lähtuvalt inimest siis aitab ja toetab. Ja kindlasti ei levita siis kogemusnõustaja oma isiklikke väärtussüsteeme, uskumisi ja eelistusi, ei räägi siis oma poliitilistest vaadetest, ei suru peale põhimõtteliselt seda, mida tema nagu arvab, et see on kõige parem. Et kindlasti kogemusnõustaja ei asenda mitte ühtegi professionaali, meil on olemas ikkagi arstid, kes meid ravivad, on aastaid ka töötanud selle nimel, et oskaks seda tööd teha. On õppinud palju ja kogemusnõustaja mitte kunagi ei võistle teiste professionaalidega, ei sea end kõrgemaks, paremaks ega targemaks, ei vaidlusta teiste professionaalide tööd, töömeetodeid, raviskeeme, taastumistegevusi, ei pea, ei nimeta ennast terapeutiks, meedikuks ega ühekski teiseks spetsialistiks, mille väljaõppe pädevused tal puuduvad. Nii et igal juhul on väga täpselt öeldud, kes see kogemusnõustaja on ja mida ta tegelikult peaks tegema. Üldiselt, kui mina olen ise nüüd kogemusnõustajana toetanud insuldipatsiente ja nende lähedasi, siis ma pigem olen nagu selline toetav inimene olnud, kes kuulab inimesi oma kogemusest lähtuvalt, annan siis selliseid nõuandeid soovitusi, et mida minul endal näiteks oli hea teha ja just räägin, et võibki olla niimoodi, et üks päev on parem, teine päev on halvem ja alati siis julgustan pöörduma spetsialistide juurde, et just mõeldagi, kuidas edasi minna. Täna on väga tänuväärne see, et meil on olemas kogemusnõustajad, et oma kogemusest lähtuvalt inimene tõesti saab teist aidata toetada. Kui minul oli insult, siis tegelikult ma sain väga head meditsiinilist abi, aga mul ei olnud võimalik rääkida inimestega sellest, mida ma nagu tundsin. Ma nagu tundsin puudust just sellest, et keegi oleks mul kõrval ja ütlekski, et vaata, et see ongi nüüd see tunne, mida ei oska nagu kirjeldada, et keegi oleks mind julgustanud niimoodi kõrvalt. Ja samamoodi näiteks mu lähedased tegelikult ju ei teadnud, mis ees ootas. Noh, ütleme, kui sa oled noor inimene, siis sa ei mõtle ju selle peale, et sa võid insuldi saada. Ja sa ei tea tegelikult, mis sinuga hakkab toimuma, milline see ütleme, insuldi patsiendi teekond siis saab olema ja see taastumine. Ja sellepärast, no kui nüüd aastaid tagasi esimest korda kuulsin kogemusnõustamisest, siis ma kohe olin kindel, et ma tahaks seda õppida, et kuidas siis teisi inimesi aidata toetada. Aga sel hetkel, kui ma esimest korda lugesin kogemusnõustamise kohta, ma sain ka aru, et ma ei olnud veel nii palju taastunud, et minna nüüd õppima. See kogemusnõustamise õpe paneb su enda proovile, sa tegelikult analüüsid väga põhjalikult, kus kohas sul võib olla selline kitsas koht, kus kohas sa tegelikult võib olla ei suudagi teist inimest aidata ja selles mõttes on väga hea, kui sa selle õppeperioodil saad aru juba, kas sa suudad teisi inimesi aidata või mitte. Mina võin täna öelda nüüd, kui olen kogemusnõustamise õppe läbinud ja päriselt inimesi ka saan nõustada, et see aastaid tagasi tekinud mõte oli väga õige, sest kui ma oleks läinud tookord õppima, ma oleks tegelikult suutnud neid inimesi toetada ja aidata, sest juhtumid on erinevad, on ütleme teatud sellised nüansid, mis on sarnased, aga just ma nagu ise mõtlen selle peale, et no, siis ma olin ise nii katki veel, et kui oleks
teise lugu kuulanud, et võib-olla oleks pigem seal kõrval nutnud ja oleks suutnud teist inimest toetada. Aga kogemusnõustajaid on Eestis päris palju juba ja tegelikult see on üks väga tänuväärne ettevõtmine, et kui arstid teevad oma töö ära, siis peale seda inimene saaks nüüd abi ja tuge. Et minul näiteks ka inimesed on konkreetselt kohe öelnud, et millised hirmud neil on tekkinud, ärevus, paanika, ei suuda võib-olla leppida sellega, mis on juhtunud. Teadmatus on väga suur. Täna on tegelikult ka väga palju selgitustööd tehtud. Kui me räägime konkreetselt insuldipatsientidest, siis on ju olemas ka patsiendi materjal, on ka selline film insuldipatsiendi teekond, mis kõik näiteks minu enda tööd vägagi toetab. Et lihtne on inimestega rääkida, kellel on samalaadne kogemus ja just kui me nüüd tervikpilti vaatame, et siis me saamegi nagu toetada inimest ja julgustada näiteks ka tööle naasma, kui on tööl käiv inimene, kes on insulti saanud, sest elu peale insulti on ikkagi ju võimalik. Nii et ütleme, inimene ei jää tänu sellele kogemus nõustamisele nüüd üksi, et kui ta leiab selle kogemusnõustaja, siis ta tegelikult saab ju rääkidagi oma muredest, oma hirmudest. Minu käest väga paljud inimesed küsivad minu enda teekonda, mis siis juhtus, kus juhtus, kas ma olen 100% taastunud. Ma pean täna tegelikult ütlema, et on küll aastaid mööda läinud sellest insultist, aga tagasilöök ikka esineb. Ja ma alati ütlengi, et sõltub nüüd sellest, et milline see insult on nüüd olnud, aga et mina oma kogemusest ei näelda, et ma 100% ei taastunud. Ja tagasilööke ikka esineb, aga ma olen sellega leppinud, ma olen kohanenud edasi liikunud, see on lihtsalt minuga kaasas käiv osa. Ja just minu jaoks on nagu üllatav olnud see, et kui palju nagu inimesed noh, kardavad nagu pöörduda, ütleme, kas psühholoogi või psühiaatri juurde, sest noh, ta on ikkagi selline teissugune spetsialist, aga pigem siis ikkagi eelistatakse pöörduda kogemusnõustaja juurde. Ja inimesed alguses on väga skeptilised, küsivadki, et aga kes see kogemusnõustaja nagu on ja nagu ma alustasin ka, et mõni küsib, et kas hakkad mulle kristalli pakkuma või siis mõni küsib, et noh, et kas oled meditsiinilise haridusega, et ei, et ma ei ole meditsiinilise haridusega, aga ma olen päris palju siis õppinud, et aru saada, mis minu endaga juhtus, et ma saaks tegelikult ka teisi niimoodi aidata toetada. Ja minul endal on küll väga positiivsed mälestused nüüd tekkinud kõikide nende inimestega, kellega ma olen kokku puutunud ja tõesti ütleme, no, kui inimestega räägid, siis ütleme, et esimene kord võib olla inimene, no, tahab teada, kes mina olen, aga järgmine kord võib-olla räägid parema meelega ja juba räägidki, et vaata, tegelikult ma eelmine kord ei ütlenudki sulle päris ausalt, kuidas ma ennast tunnen või millised hirmud mul on, aga siis tasapisi hakkavad juba rääkima. Ja muidugi on minu töös ka olnud noh, ütleme selliseid inimesi, kellega ma saanki aru, et minu enda kogemus ei ole nüüd selline, et ma saaks tegelikult seda inimest puhtalt ise aidata. Pigem ma siis no, soovitanki võib-olla edasi minna juba spetsialisti juurde, sest tegelikult ma saanki aru, et mõni inimene on veel nii katki, tal on vaja ütleme teistugust spetsialisti ka juurde. Nii et kogemusnõustaja peab ka tunnetama piire ja sellepärast ma jätkuvalt olen seda meelt, et ei saa no, suruda nagu oma sellist arvamust peale
ja sa pead tunnetama igal juhul seda, et kas sa saad inimest aidata või mitte. Nii et see on siis selline kiir ülevaade sellest kogemusnõustajast ja kogemusnõustamisest. Ja kui teil tekis huvi näiteks, et kuidas Veronika juurde saada kogemusnõustamisele, siis kõige lihtsam on kliinikumi kodulehe pealt on need info olemas, et kuidas registreerida Veronika juurde. Ja siis me aitame teid selle ühenduse luua Veronikaga, kui teil on huvi.